Zov Plig, Kuam Vaj, txawm sis yog Liaj Qhov Vaj yom, nej nyob qhov twg lawm thov caw neb los rau ntawm no, kom cuab yuav nco nej tshav ntuj na. Neb muab rub kiag los ne yom, rub kiag los. Muaj tsawg ntxhais vauv hu lawm tias Yeej Yim nram nej lub peb pawg nplej thev nws tau ploj tau tuag. Tom qab no thiaj tos nws los saib vaj saib tsev los nrog koj vaj koj le thiaj vam koj luag tias ntxhais vauv hu tuaj zov luag tias nws koj vaj koj le, koj vaj koj plig luag tias txhij no ntxhais vauv thiaj tsis qaib tsis noog nco nyiaj txiag no tsis dej caw nco tuaj nrog peb luag tias lag dab lag quav tau lub koj plig. Yog piv li peb tej kwv tij txiv tub txawj ua lub neej ces cuag li yuav nco koj ua vauv tus txiaj tus ntsig, yog tsis txawj ua lub neej ces cuag li yuav coj koj ua vauv tus txiaj tus ntsig xwb na mog. Lawv kuj tsis tau tus kis nyob qhov no, yog tus twg no ces thov xav los rau ntawm no tsom cuab yuav nco nej tshav ntuj na yom. Thov tshaj rau ib lus ntxiv thiab, tus ntxiv no yog txiv dab laug Ntxoov Ntaj Thoj. Koj nyob qhov twg lawm thov koj caw ntawm no yog tsom cuab yuav nco koj tshav ntuj na. Txiv dab laug Ntxoov Ntaj yog tus twg no? Tus tseem ne? Tus tseem qhov twg lawm? Ua tsaug txiv dab laug luag tias yeej nim nram ntej ub luag tias peb pluag tej tes nws tau ploj tau tuag yog li ntawd. Tom qab no nws twb tos nws los nrog koj vaj koj le, koj txiv dab laug thiaj tsab ncog tsab nco, toom txeeg toom li nco qaib nco nco, dej caw nco nyiaj txiag nco tuaj nrog peb nta luag tias nws lub koj vaj koj plig luag tias piv li peb tej kwv tij txiv tub txawj ua lub neej yuav nco koj txiv dab laug tus txiaj tus ntsig los mas, thaum yog tsis txawj ua lub neej cuag li yuav coj koj txiv dab laug tus txiaj tus ntsig. Ua tsaug na mog.